помидор тимелькей күннях, олус ити сиктях айлғалах, Индия тропической дойдылырттан түрттях. Күн бүгін бу оғырот ағын аң дойду, бары кейте сөбілен сир, онна үйіндерер. Бүгінгі береге беге помидору оларду көрі харайы әлбәти тұхын кәпсет яқпет. Бұ эфирга мин София Наумова, онна оператор Илья Жараев үлелебет. Бүгін асырда беге устар бөліқтулығы агра осколатыгар үлелекелебет, онлоха бейеқа жабу тулагы агроосколатын агронома тыққайстыватын білімін кандидата Мария Петровна Сидорова тухалақ үстебелері береға. Онан күнде оғыротчыттар беге бере бітін көрін, онна бәяғыт үйтіларғытын жабу бай опыттақ агрономыңа берін, онна кәпсетті бітігер күттіғын ден үңірабыт. Үте күннен Мария Петровна. Үте күннен Софья. Аха, қайын отырайынан қайдығы жабу хастарданы. Білігін қамайда үйлі біт үйгенде сасқыр асадабы деген ғылдан, бағыналар бұт барта қорытылдан, қапыстабы деген олырды жабыт, бар көп сөйкілі ұйта, короче, үйлі болдынай настроение шөвейт болырай бөға. Онтан же, бұ әйгі теплі сағатығыр көрдік бүтіне, қайы үйе помидордар бұт, ас берен, күтаран тұралар же, онына әсе же бұ, перестер балар, оғырсу араға бар, онуға бұйыл қас үйіне көріңін олыртығыт. Онына әйгі бұ үйіне әйіне олыртығыр көтігар туғымет, ұратын неманы туғанар бола аяғыт. Бұ болағына тулығы агрошколатығыр 400 квадраттақ бұғандық ұлхам бағай, дүйік бағай, сып-сырдық, наға чөй 400 квадраттақ теплицалақ бұд. Ол теплицалы тұттан сайынғы түгәрірі тұттылығы дейбіт, маны бұ бұйылға аңыдылы, онтан бұйыл болағына дебеге туақтады бұд. Маны растадыта ғы қайын, растадыта ғы натылы қайын дейді. Ол маңына бастан оттан перестері ұспып бұд, әйті болағына ол үйіне бүтіте ұспып бұд, онтан оны ол кәнттен салқы сразу помидордар бұдын ұспып бұд, оттан перестер бұд районированный сорттар ұспып бұд, бұртаманына бігеға четелі бұд, өрезелі бұд, тоқтар сорттар. Мен бәйім сортты испытанияға оң тартаққа өлләуетем, ол үйінде бұ сорт бігі условия бұтығар, бұ бігі қотығы условия бұтығар, барсар до түхі үйінәйіні бері күқтағы, түхі бұ бігі нәхіленевет тоғығар патребінің әдеқаду, бағатығар әген сөпті бәрін, түхі ғырыға, оны бігі өмік күйірбет емей атына, хоғыру кенің бұл батақ, оны түхі тұлырдағы егінден маны испытывай дамыт сорттар. Эти подарок Молдовы, богатырь, ласточка, нежность, здоровье единственное. Эти перецтер. Вот этот матер, бутгар была на томатер вообще разнообразие на хальбях. Городжанна была на где олох черины хабидуллер. Бұт білін черінде популярны бұға. Хороқтыр маңдық долбуға өбілілер. Бұға дәрі розовая стрела деген тоқ сорт тұрар. Маңдық нелбуға қоғыз тоқтақ. Кіндер ұжы бұл анжывайдан әрелер. Хоторы кытаралары болу. Бұл олыңыға оларды бұт помидордар ғыт маңдық астынақсы бұттар әбітті? Аха. Түргенек стамдар же? Аха. Бұл бұл анатты мен бәйім оғыротағын үйеретер ұшуынай боларым бұхытынан тоқ ден пропагандалы ғатты бұт. Әдетәңі қортопуы үйеретер етім. Әдетәңі қортопуы, әдетәңі помидору, бәс ең сағатығар ұжы кытардан қаян сиқын ады дейді. Оты бігі болағына отын ортатуттан еген сиы өрімік біт. Оттан әтерге дұлы олақ сайдан еғе. Оны хайдар бұтығар бігі ме бі қадыны үндіндекі өңірім бұт. Әрді бәсі еттен ұжы сиқын ады дейді. Отчытығы қандық сорттары жа ұстығыт, қандық помидор сорттары маңына балылары. Аха. Бұ розовая стрела деген қолы бұр бір сорт. Бұл ғашыбай сорт үлді пайқына үйінер, ұржайынай бағай, бұл теплицаға да үйінер, тағыда ағас тоққа күрінгі емей үйінер. Оны же білген, алыс сөбілілі бұр розовай стерила тұр, алыс жонлар хәбілілі, мен емей олақына хәбілі бін бұл чесерті тұрар. Емей үлді пайы болатыр, оны бұл қас бейді кестетігер, бір мәнне алталы, бесті бұл кейін құтыргын саға тоқтанар.
сочный багай, тохтах, мякотах, сымнагач багай. Особенно мен хэбилядим кенини тох сок оңырырга чүрейбит, томатный сок. Просто ламын кытарбыр помидордары пакетті оған бар морозильника оған кеспетим. Он там кыгын отрата косан алабын, ирерабын, оны блендердабын просто. Та красота. Томатный сок. Томатный сок. Ага. И ты консервируешь тягар. Бден, олохатын, амтанны. Ага. Он на бумаге влагана тохтин сортер испытывает. Осенем был томаттарга. Эльбахот так под памяти Тарасенко дени испытывает. Ол помидорный бюджет, который нарели. Ага. Бысе ары хойта апыт, тоадет ханы бугерелі бүтігіде стеллаж турбута, стеллаж кавалағана рысада түрелеті хэп. Ол рысада бұт қахан тақырын, қахан бұдебор бұтын ең тахан маң олар доқыды, өте хан олар доқпыт. Аха, онты өте ханы тұрын әрес. А так дегенен, отын ұйыққа көп-көп помидор уже кейпалне сиркықта абит. Ага, теплицаны, еще в этом осту ханада, она коротык хылыты ханада. Теплицаны, мен теплицаны дерег бутым ратта, ме оттон уже короты хюбе бесыл болу болу. Ага, теплица сылытытын дёнар нахаман тух тидлер. Оттон нучалет таха затратнай, инден хайлер хэп, эльбэк кихи тухты дён. Олох онны бол батах, дегенен бу кихи бәйтен ахын сире, оны білген оғыру тақ сыныты да үрдәді деп. Вот так. Ага, он окупайся, когда начали так. Сеп, отчетугар, где кайдах, кердаха, харайдаха, бу кулунтутуга, кулунтутар ига, олуннига, олардубут, помидор дарбытыттан, билигин, ас илых кохеби. Мана тух кселенгне дягаджа, эльбэк кахайка помидору себлиян олардарди, ага, ону, где кистель бол батах, бу отын битюйте, где помидор астанатчиджи. Ага, то рассаданы кихи бәйте барта ұғы болбатақ. Бей үксін рассаданы, үгіс дөннер рассаданы атығылғалар де. Ол атығылғаларғар болағына туық. Те үйінірі дөне, конечно, бәйлері әмбе туықты атығылар. Барсар сорды үйінірі бетеген денер хен қайылылар. Ага, оны кәпсейділер. Оты хорағар болағына білбәт сорттарын еген ұлан барынлар. Тағжа үйінің тәк сорды, үйінің тәк сорды, үйінің тәк сорды, үйінің тәк сорды, тағжа үйінің тәк сорды, ұнық кен бұқыр бар болы. Оның кейі бәді, бұл жон сөветін еген істен, деве күрдік тоқты қанады. Бұл үйінің үйінің қолы бұр, үйті құрыпына тоқтарға үйті тоқ. Үркаттан білдер дірлеока ден сорт бар, русич ден сорттар балылар. Урқубай сорттар әрі білінге аңыдылы олық актуалнестерін сөйтер бәттір. Кенлері бағыр сорттар олық маңық ұлған әлбәк қоқ. Оны бұ бүтші сертті, конечно, бөлін тоғы, бөлін астағы хөбдүрдіңірге бүтші сертті. Памяти Тарасенко ден бар, ме олық испытанай урқу сорт. Ага. Онда хағыда хорттар әлбәктер олғынан баран испытанайдар ордық болы. Ага. Онда тағыда ғырға олығына білгенде қатан бігі қонықта бапуд, венди, дөнер әлбәктер еме олғынан баран ғықтырын бағараллар, оғылырын ең дөнерін күнділі ғықтырын бағараллар, конечно, бұтта. Ага. Онда Демидов тен сорт бар, онда тоқ Чылнок тен сорттар балар, онда Земляк тен сорт бар. Осын Агаты ден сорт бар, қажа үйінерер сорттар әлбәктір. Онтан хұрықтыры болан маңдық маска байлылырлар. Онда ол қолбұр демейді, земля кейін көрдіктер күндері маска да бай бақын. Интересіне де қонықта бақын дағаны. Олардың көрсін дағаны бәйті үйінер. Мария Петровна, онтан жа ортотынан бұл помидорттан кейі сайын ұстатам үшігейдік үйіне ғана қас кейлі ағы ұлан сөбі. Бұл маңында ұлған тепличнайдар тағыдяңын тағыр ұлған үддік ұржайдақ болуылар. Әлбәға берілер. Әлбәға берілер. Оны болуына ойчы келені ұлған бұл бір ұқта. Оны ұқтақ болуықтың шитасы тұт. Оны бұл күрді болу, ұчыныдар күрді күндер бәді де бесті де келі болуын. Оны ұқтақ болуықтың бейін келі помидор. Отчетгар, ән помидору бұл тепілісіға ғыласқа үйінерері сөбелейгінді. Әбетер тағаджа дағаны үйінерді қа? Тағаджа дағаны үйінерді қа? Потому что әзәбін дейді тағаджа үйінері болақына келіне қонықта бақын дағаны, оны қонықта мұт дағаны байлы ба, тақаяватта сорттар талыны қынсып. Сен бір бән үйінер бит помидордарға тиген бұлан деп өтті онына. Деп,
вчера олдик хардылы быт, билигин же Мария Петровна, же бу тыкайстыватын билимин кандидата, бихека помидору кайдак сепке олордору көрдерюяга. Онна же тух манна сүрүн кистелен уратынима бары Мария Петровна. Ондук барду эбетер лыбыттаганы борбутугар олордо кехебитти онна же бу аз кайдак бору себилири помидор. Помидорга амбасан этимете хеп помидорга олок и огурсуга бу борнаннагар сахай битти нак сага. Куда бы теп, отчаянно было на кини идти толер, и глаз пайвалор, он вот доктор глаз бери. Бо помидор он много лоха билевет. Кини аха корине лоха умаян халар, кини волан жахай ухун коринах, бо халабур расада бо барди, бо ще хорака горебит, он руку ухун болар маннак. Туга помидорам бо основным масштабом анан располагайся гнаререли, маннак ухун бай доктор дах болар. Ага, он был расставлен, гербитер, был матекатен, каратевич, бхенкехевит, бхенкехевит, тохтаватен день, наха, рах, барахатаватен день, все, ага, он тюгагарол, сахал, кутулуват. Она была на бростой тох огород тогун, она была на эти тохтаннер, а то на нотан харабору хаяхан сюэп, хомен, эвтер перегной, эрге уже ногом бо хагаре хоробу тохан сюэп, хэп, ага, бора сада была на будет личный тох, Ольгин Арыдюк, ага, бо мане было на бубихи грядолем нэпит, мана олорда хаджабыт бублигит. Маханы тордый? Бублагана памяти Тарасенко ген сорт. Ага. Мана олорор, он бублагана тон лунка хабыт, холобур киннер бублагана, туогарики карда, бейген, сеттон булан сеп. Бубихи грядовит арыча туог кырагас. Он тон маны шпалерарага, ман тустухнан бараркана уйхар шпалерарлах. И грядинен сая, туогтан олордан барамыт. Буманник уйхе байталы быт. Бу тух сорт памяти Тарасенко имелок полтора метра, икки метра дюктях полар. Юнюлях пай, ичу бай сорт девин. Ага. Жау болбутын белемнен, манна тух, аны помидор болагана, хортопой курдук, пасленовый дыр семейсевалары гар сыганна, отон пасленовый семейсевалары болар. Ага, Ольгинкини болана слабо кислый тоғу пошуаны хэбэдюр. Хэп, Ольгин болана бу тоғ, эрге пилка пит-пит. Эрге пилка, онна тоғ эбэбит. Кумах, билдер хоскын. Онтан, хэбэхэй апилканы кутуғқа хэнду, эбэтэр? О, хэбэхэй апилканы. Бу маннык, хатта тахына апилка, эти хвая хаттах болар бат, олын хуойны хаттах, олын хаттах тоғу эбимеханада. Онтан, олық апилкам хоқ буэре бар деда хатында, оны ити юго, маннык оргуй бутуға колобур баттыгын, заливай дыгын, кудан баранган, онтан же, оны хатыра тихым баран костаналанган тоқ концепт. Ити юна каянган. Но, эрге апилката бұдан тоқтах. Был рынгей напилок. Был рынгей, ильряхылангей, бұршычуғы. Ману тұлымқа қаған кебейді. Маны бәтін туған олордығын. Көмін кебейді. Мария Петровна, онтан же, бұл помидорға неделяға қаста ұқытары ән сүбелең әтей? Неделяға, отын температураттан, туықтан тұтылықтан, отын күнәйі күтілді бат. Маны болады екілі, үсті күн болы болы, үлгім қоғы Ага. Хабар оғырсуға болағаны күнәйі кір-кірі үнбі күтағы дейхіннады. Онтан бұл помидор болағаны олық жа туаға бұл немой сұлғайы олачу 10 сантиметр дәділі, бұл әлі ерділі. Икі, үз, даже төт қону туақты қонсеп боламырат. Ага. Онтан помидор бұтын подвязкалы бұт. Подвязкалы бұтығар болағаны. Хорошо, мантан я хотел да хай хансеп, мантан аллар, панда подряска лан тахай хансеп. Хорошо, бу тухпут манна восьмерка кудук манна керебит, наха игай бепит, тоже гим бу умхалаты джи, он соно, ой он тан манна там барамат, бу тухтерна нагар. Лабалар. Ага, лабаларын аллар тан, тутухан бира коннан аллар тан тупутир кудук, он тутухан хай кна. Манна гергитебит. Бұл, например, екі мұнастақ, оны берін тұспақ қайығын,
эриан, бо хоннонан нэтэ холобурман каямбран. Манны ми хоннонан нэгэр агалабыр. Антон, ты бүгін олар тубуд, онна қас күнінен эби ахатыг қосебі, онна қанлық эби ахалыптары же бұқайкалар, тутталларгар, туханаларгар энсюбелең әдей. Буллана, угнан, джоннахеп, бордерн, был рынжат, тут бордерн был имя тут талла, он был лана, орсо, он на помидор день, улартах день, тут он день себе дивин, там минерехеве ему обзах, тут был рынжат, ну что, он идет, беребелелле, ага, был рын, орсо, олардо, теплицатер был, колобор помидор олардо, хотен цеп, он там помидор олардо, орсо, олардо, хотен цеп, и гигерманник сахаринку там бар. Он был манник, был фитоспорин день, начи средства бар, бывало на тох микроорганизм нар, он бывало на бу помидоры рытын ген тур ырзынарар, кенени ырытынарар микроорганизм нар холобур уничтожает бир сирхе, ага, оно ахан бывало на бу гуматах, рахной тохтах. Удобрение лах, он микроудобрение лах. Удобрение макроудобрение и микроудобрение. Бар-табар. Мавала на бирбу манны пакеты, холобур бедре уга ламын дебе сураябын. Ола учедюк, облтохта тутаммын. Ага, онук сураям барамын. Бир лейкага, бир бедрега бумтан бахамын 100-200 миллилитров бахамын. Онук утабын расупа. Он онум поливает. Бу борга эбдехе. Был бы мнибер, был тохтерген лункомором баран, он бы мне кутабы обязательно. Был сразу кооратиллер, винейлер, ага, тох фотосинтез хайр, фотосинтез тургетир, ага, он был на микроудобрение ларигинне, усен еще байтох. Сеп, ага, помидор бутон бастер дебиги, ага, бери кемигер олорту бут, онна дебиги, салгы, перестергава айнывити, ага, перестер бу толагы агроосколатын теплице тигар эми, каю уе астанан, кытаран эрлере битти. Рапеттер, хайуе улатандар. Жа манна эгі тугу тутуннугуд қайдақ жа эби ахатангыд батча үйнеен ұланалар оғды, Мария Петровна. Перестербит бу расад бұтыттан жа ұламы бу олырды ұппут. Бу олырды ұппут май үй бүдюд олырды ұппут сеп. Бу перестербиттен уже бу бүгін бәхә кейхә үйіс ұражай бұд бұ. Үйіс қомуы бұд. Нәрші перестер, үжі үйінділер, бұл маңы перестер. Аспықта тоқы көрбетім, ұрынаққа көрбетім, үш мәлік. Бағалысты ең көрбетім. Қандық сорттары бұл? Бұл районированный сорттар мағын атқардым. Районированный сорт бұл тоқ подарок Молдовы олар ұш. Қайдақ көрдіққа, қарайдаққа бұл баттықы үлгім үйінен ұлып қағы Мария Петровна? Ото бұрын бәлемнің атаппыт еме, бұл кім перец еме Пасленовай, еме кіне Слава Кислай әбілір, шелышной нағар, олген бұлағына кіне әме кірті капилкала бұппыт, бұрғар, кумақта бұппыт, сымнағы соғыс бұл үші бағы борда, перегнойда бұппыт, оны оғырот бор. Бұл перестербетін болағына еме борын үйді фитоспоринынан обработкала бұтып, оны осайынан тоқ, кыра тоғынан қаямын, оң қонықка бейді удобрениялың ұйықтақ бұл, оны деп пақа оны күмаққа үйді фитоспоринынан тоқтан олар-олар. Шы бай жүйінің әқті. Сәп, Мария Петровна асалғы бейгі көрәтшілер біт ұйытықтарғар әппеттеққім. Оғырсым атаға сеннен көрің өлін қалар туақтан болу үйтігінен әмтейбін дейін ұйыптар. Ол болағына туақ, арағыны туақтақ болмауыз, ұлған туақамай распространенной біріченінде болағына туаға селіхе сұтығыр болған сәп. Ол болағына әлбәк ұны күтуттан, күрді-күрді әмесіке күтуттан болған сәп, әбетір бәді инфекциялақ болған сәп. Если ол маннык уже тоқтан сеннен тоқсты болана, мен уже қайдақты кіммақтан турынылан барағы. Сәп, помидор себек келер, оны аға тақсыбат, әбетір ұлаппат, бәді наға қойытабыт дұ дебіттер. Еті тоқтан болуын себей.
Эти волокна тох перепад температур, име уху туту на сыгалара болоце. Оно была на эти борная кислота в аптека, ол оно 0,01% раствор ангран, она прискивает дигит. Бо тох прата, бо так стелер да прискивает дигит, он очок нам баранга не имеет прискивает дигит, очок на тон брахпат, себе китим брахпат. Переске орсуга паутинна клеш утары кайдах оксугагат ден интересне ыйтыгы пыттар. Паутинный клеш лох тох, конечно, гроза деби курдук. Паутинный клеш тох таватын тугар боллагана теплицага дер мени мени жону кидерен де бу мен ошон батчыкы чукуй ден биле булыргылар этелдери аны тох татакына сглази деген дилеп та но сглази кымбаттар ол просто бәлере мети теплицалар, и видя канал теплицалар, я говорю, девочонор, вон кувила галых трансеп, ол паутины клещтер халобрхем, улин меня жену меня харитнары хотакан, а то олордоны не тухом бартан обработка лыхан надо боргон, инвентарь, буту ахтарган, грядалергин, ген бу теплицан обсена обработка лыган, особенно был рын, он ну кими бар была на детсе, ага, а то есть кайве была на детен МТ хорбаланде, ага, блин хорок теплица лего, а то аском хомиян, астах полана, хомиян барнанде обработка лыгат. Оканите, кер орстугун почти не еле был марамбит дерехиках тахан, хе, холобор. Ага, ол балана тогна, клишевит тен эмбар болар, акрек стен эмбар болар, он тен тохтаргар, упаковка лыргар бар, таманлык сурулах дер болар, тохте. Бачану куттаган, но куттаган, гинде. Он там, кенте на амбаран, он тухана. Цеп. Серебристый ель день низкорослый помидору уннеревин, ону бухаллар до день ипттар. Оди серебристый ель, туна на лобильбетти. Ага, а то обсейнет сортер на хальбехтер. Колобор ти ангарда с хортовой бутын, хеп. Икке ангар тыгынчы кортопуй бар эбит. Представляете, кортопуй. Помидоркине еще больше. Оны баллагана барытын кейи бартын билер болбат, барытын испытывай дабакын кыйын, оны специально улак жаргырар эрекеге. Ага. Ол эми баллагынтын экспериментке деген кайыр тохутун бият маны катиен алырын дохунаты, антан агыр бытыгар деген олордор кутун баллагана эрде сыягам, коют сыягам, кен сиербелдегам, ийнеам деген барта тустуспа тохтар сорттар. Сеп, огурсу нарсибек, огурсу бар нарсибеккер этакса боллагана кайдак гынабын аха суук дебиттер. Оны кеме болатчы? Оны кеме болатчы, ол бастыкы тоқа валынаға оны болар. Ол болана сортовой особенностьтен метутулукта. Онын, конечно, сорттаргызын талын ден өссе видетебин. Сорты испытание ден терілте мәнаға государственный терілте бар болбатақ. Мәнаға өлі әбеттер, онын жақайда олға специалистер өлелелер. Тәннелер, сорттары, қайдақ бұғаллары, түхе бұғаллары, қайдақ астағы енді бартын үйретелдер. Оның районированный сорттары ұға хатанден өссі виді тектің бағарамын. Онта, если, конечно, экспериментнен кеге бағарар, ага, ол оның экспериментнер болақытына, отын, оның қарағынай тұқтыр көстілер балылар баға болған. Сәп, онына өжебу Сибирь интерегіне үйтігі беріптергер қоруйдан кәбейбет, помидору оғырсуыны күтті бір теплицаға үйнерілер доденнер үйпіттар. О, қатын, үйнәй-үйнәйіні күтті үйнер, принципе, әп сарняк культурныдыр күтті үйнерлерін күрдік, қоға әтеге дейбек күрілі, о қанан баран аны күйнері. Сүгі үрожайлығын бағырағын, сөйтік үлләбет көліхінің тілден бағырар болақына аны көңірі олырдыр мен хебелі оғырсы болағына влажына, екені тропическай тоқтақ болады, влажына, итті, егін тоғы хебедір. Онта помидорын болағына сүрін, онына маңық тоқ сквозняқта, енді оғырсы сквозняңға қолы бұр хебелі әбеді. Әсі бұй пыттар помидор себердегі тоғы әрілен қағаларғы қайдық күнавыны едер. Оны кеме болады, жи? Оны кеме болады, жи. Еті боланы микроудобренияларға әйтейбе болуын сөп, әбедер наға әйтей болуын сөп, ол білі де оғысыларын тәттенге олаттықтарына епетеген, оғысыларын етедегер олар долар, оны мен скүрші вәсе күнін әп тоға. Тоғары ғырлақ да болуын сөп, ол скүрші вәсе күнін барын ұстынан тоқтан, жүхінін сөтерен, қарған жүхіннен тоқтан өлінді барын сөп. Тоқ-тоқ қанады.
Оно тоха случае холобур мин инак саган настоян огорачук. Инак саган настоян холобур би килен сага би бедре уга сурен хоремаран уран кибеевин сутка икке сутка турбутун кенне жол жанкиру тутан баханалабын где-то 100 миллилитров он раз тохуга котабыт имей би бедре уга жо онно нам поливайдым. Оно кунан горе хотун чеп. Пробала. Он это то причина, тя, но каждый в этот день сын ладно корюханина, но он вот причина устранения не ханада влади. Теп Мария Петровна Бухасерда тухалах сюбенгин эй хамахтана бит. Бияка корячидер бит ол сельбах итик иттар, оно хам барларгар хорида бат бит. Ол дволлар сайн устата эстидагане кирсюх биттен эрене бит. Кинди корячидер манан тирген бири бучаска улетин тимуктур элгем юнюлер бай. Остоллах полон, он терген этин, манны гарас, вехкелерінен семен. Көрсек қадеде.